Oh, male, boy. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Oh. Woi, batu papan memang pale tu, Kak. Iyo. Batu papan. Halo. Mana nama ni Amel tu jole? Iyo. Ah, tae, dapo'na patanta. Oh, dapo'na pa itu pale. La banggeng omo jo. Banggeng omo ririnna o. Ai, la bai duka pa itu. Oke, ada ririnna jo. Iyo. Iya tu batanta lako. Dua mi tolo di mangiru kopi biasa. Anggotana Pak Dustin. Tanda te litak inde te. Ko ma-shooting, ko minta ma-shooting, shooting mi. Mata me anu. Kulen duit dong itu. Eh?